Kita langsung unboxing guys. Unboxing. Ini tuh kenapa Oh, saya rekomendasikan tuh karena yang pertama itu porsinya banyak. Coba sok, sok deh di piring di mangkok yang gede dulu ya. Nah, kita bandingkan nanti kalau di mangkok gede bagaimana ya tuh. Mangkok kecil dulu, Mangkok kecil mangkok dulu gede ya. dulu ya, atau Hah? bebas ya bebas bebas. Sok. Ya lo lah. Nah, Oh ya. Ngiler cuy. Wuih, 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 wuih. Oh, kita plus ceker ya itu ya. Udah plus ceker. Di sini kasih dua biasanya. Tuh. Oh, sayur lagi lumayan banyak Metung ya. kan ya, yuk. Untung Metungnya. untung bisa nih lah. Ini teh baru dari porsi ya. Nah, nanti kalau dari rasa mah, duh, mantap pokoknya. Maknya Nah, porsi pertama di untuk piring mangkok yang gede ya. mangkok Nah, gede. ini mangkok kecil, jadi rata-rata mangkok mie ayam kan pakai ini. Coba Kak, Nah, coba mangkoknya deh. rata-rata mangkok mie ayam. Ada jagonya nggak? Jago lah aja tah. Nah, rata-rata mangkok mie ayam kayak gitu kan ya. Nah, Nah, kalau pakai mie ayam ini, gimana hasilnya? Coba lihat. di piring murah lagi. Coba dulu. Kita cobain dulu ya. Kalau minuman nanti pindahin ke sini. Siap. Kita tumpahkan, kita baikkan ya guys ya. Uh, Iya. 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 tuh, ini udah mangkok kecil deh kayak gini guys. Loh, loh. Oh, lebar. Ini kalau pakai mangkok kecil jadi kayak gini. Lihat perbandingannya itu ya. Metung, metung guys. Nah, perbedaannya guys. Tuh. Nih, ini mangkok kecil, ini mangkok kecil nih. Mangkok kecil, ini mangkok gede. Mangkok gede masih ketampung, tapi kalau mangkok kecil, yang si jago, pinuh pisan guys. Oke guys, kita makan guys. Makan Makan dulu. lapar.